Dzień dobry, mam na imię Robert. Witam Was na moim kanale. Dzisiaj krótka zapowiedź tego, co z biegiem czasu będzie się ukazywać na moim kanale. Przy okazji zapraszam do subskrypcji, żeby nie przegapić, bo rzeczy będą naprawdę bardzo ciekawe. Pierwsza paczka, która dotarła do mnie od kolegi Jarek, zawiera takie ciekawe rzeczy jak kilka brzytew od tego producenta, który tutaj widzicie. Są to nowe brzytwy. Z tego co zdołałem zobaczyć, krótka instrukcja obsługi, jak używać. Widzicie, spójrzcie. Te brzytwy fabrycznie nie nadają się do golenia, więc ja je naostrzę i widać, że tutaj historia fabryki, jak historycznie to wszystko wyglądało. Ja te brzytwy naostrzę i stopniowo będę Wam pokazywał, jak golą. To są brzytwy, które tutaj widzicie. To są brzytwy, które pochodzą z zakupu grupowego z forum golarze.pl. To jedna z nich, zapakowane w nowoczesne pudełka plastikowe. Jedna z nich wygląda tak. Solingen Germany, znana marka, znana i ceniona marka, ciekawe okładki z Celiduru. Hiszpańskie czoło, to jest taka brzytwa w kierunku, jedna druga zdaje się. To jest brzytwa taka w kierunku 6/8 cala, duże 5/8, bardzo ładna. Spójrzcie. Fabrycznie krawędź noca niestety nie nadaje się do tego, żeby się tą brzytwą komfortowo ogolić. Brzytwa zostanie naostrzona. Ostrzenie nie będzie wymagające. Nie trzeba tego, nie trzeba poświęcać dużo czasu, żeby doprowadzić do perfekcji taką brzytwę. Dobra stal. Spanish Point. Proszę spojrzeć. Jedna z brzytew. Druga brzytwa. Kolega prosił mnie, żeby zaprezentować, czy takie brzytwy na kanale, czy takie brzytwy nadają się do golenia bezpośrednio z pudełka, jednak ja sprawdziłem je i nie chciałbym przerwać golenia z brzytwą, która rozpocząć golenie i przerwać, bo brzytwa nie będzie się nadawać do golenia, więc naostrzę je i dopiero wtedy, żeby nie marnować Waszego czasu, ogolę się nimi. Kolejna brzytwa. Spójrzmy, jak wygląda. Te brzytwy są nowe, prosto ze sklepu. A tutaj mamy brzytwę taką. O, Goldax Solingen, markę Goldax i tak dalej. Jedna druga szlif z tego, co tutaj widzimy. Spójrzcie. Klasyczne czoło. Taka brzytwa do nauki golenia jak najbardziej. Podobna trochę do brzytew Dowo. Zamykamy, żeby nie dotykać palcami. Proszę. Papierek. Papier jest antykorozyjny, woskowany. Odłożę, tym się później zajmę. Następna brzytwa. Najciekawszą brzytwę, bardzo ciekawą brzytwę zostawię na końcu tej prezentacji, tej paczki. Kolejna brzytwa od Jarka. Spójrzmy. Wygląda i prezentuje się tak. Również czerwone okładki w kolorze burgundu bądź krwi tętniczej. Ja bym powiedział, że to jest krew tętnicza. Rewizor. Tutaj mamy czoło, klasyczne czoło do nauki. Widzimy bardzo, może uda się, żeby to wyostrzyło, bardzo cienką krawędź nącą, co dobrze świadczy o geometrii tej brzytwy. Logo na puncy nabite rewizor. Jedna druga zdaje się szlif. Tak wyglądająca bardzo ładna brzytwa. Do nauki ostrzenia nie są drogie. I tutaj mamy też, spójrzcie, na puncy nabite. Nie dotykamy. To jest węglowa stal. Staramy się nie dotykać palcami, żeby nie nastąpiła korozja od soli, która jest zawarta w ludzkim pocie. Round Point. Własność osoby, która jest uwieczniona tutaj
na tym logo. Ostatnią brzytwę pokażę na końcu. Mamy krem Lider do golenia, które w zamyśle już coś mi świta. Krem Lider. Wszyscy wiemy, jak wygląda. Jak cytując klasykę, koń jaki jest, każdy widzi. Proszę, nówka, sztuka, nieśmigana. Krem polskiej produkcji, powszechnie stosowany przez miliony mężczyzn, ludu pracującego, miast i wsi. Lider Classic. Spójrzmy. Tutaj mamy, zdaje się, z rosyjskiej manufaktury mydło, jednak nie wiem, czy użyję je, ponieważ doczytując skład dowiedziałem się o pewnej rzeczy, o której nie chciałbym mówić, ale nie wiem, czy mydło Wam zaprezentuję, jednak nie wiem, czy będzie na którymś filmie, czy się pojawi. Swoją drogą, ciekawa szata graficzna, bardzo ładny zapach, mydło wygląda tak. Proszę Państwa, mianowicie taki krem. Zobaczymy, zastanowię się, czy zaprezentuję to mydło, z całym szacunkiem dla kolegi, czy zaprezentuję to mydło na kanale. Wkładamy na bok. I mamy tutaj, będzie seria mydeł, nie tylko od Jarka, ale będzie seria mydeł Abate Lamantia. Mamy takie mydło, Crumino. Proszę Państwa, to się pojawi na kanale. Te mydła są nowe, nieotwierane. Kolega wysłał mi, nie chciałbym zniszczyć opakowania otwierając. Kolega wysłał mi jeszcze nieużyte, więc kupił je i będą najpierw u mnie na kanale, za co również bardzo dziękuję, ponieważ jest to wyraz zaufania do mnie. Mamy składniki szafran, wyciąg z orzechów, a zapach jest bardzo ciekawy, o czym powiem później na filmie. Tak wygląda szata graficzna tego mydła. Mydło dziewicze, niedotykane. Proszę. Och, czuję, z daleka czuję zapach. Czuję zapach mydła, który jest specyficzny, ale o tym na filmie. Odkładam na bok. Teraz pokażę Wam kolejne mydło. Na bok. Tu mamy takie mydło, Fufluns. Tutaj jest mydło, które ma taki mleczny ciekawy zapach. To jest takie coś. Również jest nieotwierane przez kolegę. Wkładamy na bok. Mamy mydło, 4 mydła od Abate Lamantia. Ten zapach jest niesamowicie ciekawy. Pokażę Wam, jak wygląda. Nie zapach, ale szata graficzna. Również tak samo producent podchodzi rzetelnie do swoich produktów i tutaj nie ma żadnych półśrodków. Proszę. Tak wygląda. Po skrócie skład, to wszystko jest ręcznie złożone, ręcznie spakowane ładnie. Manufaktura włoska o światowej renomie Isako. Czarna figa, zielone jabłko. Isaac Newton. Tutaj mamy znowu taką fakturę. Również bardzo mocny zapach. W mydłach Abate Lamantia należy docenić to, że zapachy w tych mydłach są naprawdę naturalne, dopracowane i też nie ma półśrodków, jeśli chodzi o dobór zapachów. Crocus sativus extract. Wszystkie mydła mają butero. Mają ekstrakt z krokusa. Mamy tutaj, pokazywałem Wam na kanale mydło twarde, butero, a tutaj jest odmiana tego mydła, Abate Lamantia. To jest odmiana tego mydła, ale w postaci bardziej miękkiej. Również tutaj gramatura jest większa. Spójrzcie. Kolor. Kolor jest ten sam i zapach mydła, które jest oferowane w twardej postaci, bodajże krążek 80 gram. Zapach jest dokładnie taki sam jak tego, które tutaj teraz pakuję, które tutaj składam. Na koniec prezentacji paczki od Jarka
Na koniec prezentacji pokażę Wam coś niebywałego, bo tutaj to jest, w tym pudełku kryje się brzytwa. Ładnie zrobione pudełko. W tym pudełku kryje się brzytwa, której wielkości pozazdrościłby sam Goliat. Możliwe nawet, że Goliat się nią golił, kto wie, kiedyś. Brzytwa o Jezu, wyszło mi z głowy. Proszę, ale wygląda tak. To od kogo ta brzytwa jest, to będzie na filmie. Spójrzcie. Tak wyglądająca. Ja ją przesmarowałem wazeliną, zanim zostanie użyta, żeby korozja nic tutaj, żadnej krzywdy nie zrobiła. Czeczota, zdaje się, ale brzytwa jest, kochani, gigantyczna, piękna, duża brzytwa. Zaczyna się grzbiet od takiego szerokiego, a kończy się na takim właśnie ostrzu, lekko uśmiechnięta. Piękna brzytwa. Muszę się obchodzić z najwyższą starannością, ponieważ sprzęt, który mi powierzacie, musi do Was wrócić w nienagannym stanie. Widzimy krawędź tnącą, spójrzcie. Wyszło mi z głowy, wybaczcie, wyszedł mi z głowy producent. Silę się na to, żeby sobie przypomnieć, ale nie będę wymyślał. Prezentacja będzie na filmie, a może to też w pewnym stopniu zaostrzy Waszą ciekawość. Piękna brzytwa, czuję tutaj naprawdę wagę materiału i przyłożonej pracy. Owinąłem tą brzytwę w taki papier, żeby również nie było kontaktu z wilgocią. I to jest pierwsza paczka, którą otrzymałem od Jarka. Kolejna paczka, która była wcześniej, już Wam pokazuję. Wybaczcie, że chwilę zniknął obraz. Tutaj jest kolejna paczka od Niedźwiadka, od Karola, który utworzył swój kanał goleniowy. Zapraszam na kanał, bo prezentuje świetne rzeczy, przyjaciele. Naprawdę mydła topowe i sposób golenia, technika u niego również stoi na naprawdę najwyższym poziomie. To, co Wam teraz pokazuję tutaj, to jest zawartość paczki od Niedźwiadka. Mydło Fine. To mydło już prezentowałem. Tylko przedstawię, pokażę, więc możliwe, że pokażę z innym sprzętem niż wcześniej, gdzie było to mydło prezentowane. Mydło Fine. Tak wyglądający Latigo. Zapach jest, odsyłam Was do filmu, zapach jest niesamowity tego mydła. Po prostu pędzel pachniał mydłem jeszcze długo po użyciu. Taką mamy informację. 150 ml. Bardzo, bardzo dobrego mydła. Leci na bok. Kolejne mydło. Tego mydła nie było na kanale, więc z przyjemnością Wam pokażę. L'Orange Noir. 150 ml. I również oznaczenie producenta. Kolejne mydło. Będzie się bardzo dużo działo na kanale. Dzięki Wam, subskrybentom i dzięki wszystkim przyjaciołom, którzy przyczyniają się do tworzenia treści na moim kanale. Jestem Wam niezmiernie wdzięczny. Bez tego kanał by nie istniał. Sapone da barba in crema. Antica Barberia Cola. Patrzcie, jakie opakowanie ciekawe. I to jest mydło. To jest mydło migdałowe. Czekajcie, o tutaj jest. Taka blenda. Jest intensywny, mocny zapach migdałów, jednak to są migdały. Z tego, co zdołałem się zapoznać, takie wytrawne migdały. To nie jest ulepek ciasteczkowy, to jest moc migdałów. Sapona da barba in crema. Patrzcie. Prosto, elegancko. 100 ml. Made in Italy. Takie coś pojawi się razem z brzytwami, razem z kamisori. Swoją drogą dawno nie sięgałem po kamisori, więc z chęcią sięgnę znów w jakiś czas. Sweeter and spicer than you think. No, tu mamy po prostu, tu mamy klasyczny przykład bardzo dobrego mydła Osera.
Jabón de afeitar, karmel, berries, rum, wanilia i przyprawy. 115 gramów, 4 uncje. Los Jabones. Tutaj nie trzeba nic więcej mówić, nic więcej tłumaczyć. To się, sama nazwa tłumaczy się sama jakby za siebie. Mamy do kompletu od niedźwiadka mydło i mamy również wodę. Zapach jest porażający, jak dla mnie, ale o tym więcej na filmie. Leci na bok. Mamy, kochani, niedostępne na polskim rynku Formula T Tobacco. Mamy tego producenta. Tak wyglądająca postać mydła. Takiej postaci mydła. WSP Formula T bądź T. Tak wyglądające Formula T Tobacco Made in America. Kolejna rzecz i ostatnia już z tej paczki, która przyszła od niedźwiadka, to jest Mirto di Sardinia, woda po goleniu, aftershave i mydło, które również nie było używane w ogóle przez kolegę. Spójrzcie, tak wyglądający krążek mydła. Mydełko całkowicie nowe, a nie będę wyciągał, może a wyciągnę jak się uda. Spójrzcie, tak wygląda. Niesamowity zapach, który również dał się poczuć po wyjęciu z pudełka. Ja kawałek odkroję, że nie będę tego, Karol, mydła moczył. Żadnych rzeczy od Ciebie nie dotykam mokrym pędzlem. Wszystko jest higienicznie aplikowane. Mirto di Sardinia, edizione alumino. Trzykrotnie mielone mydło. Twarde mydło. Trzykrotnie mielone mydła mają to do siebie, że są mega wydajne. Chociaż mydło ciekawe, ale takie opakowania aluminiowe coś trochę do mnie nie przemawiają. Wolałbym nawet takie opakowanie z takiego dobrego, mocnego plastiku, aluminium. Mniejsza z tym, to już jest czepialstwo. Odkładam na bok. Na koniec są jeszcze rzeczy od Marcina, od Arjuny. Takie rzeczy, które również pojawią się na kanale. Omega, włoski pędzelek z takim knotem, 26 mm. To jest niebielone włosie świńskie. Tak wyglądające. Z fajną retencją z tego co widzę. Już to mogę to powiedzieć, ponieważ ten knot nie jest kosmicznie zbity. Jest dający się ładnie rozprowadzić. Spójrzcie. Włoska flaga reprezentujący pędzel, reprezentatywny taki dla włoskiego producenta Omega Pura Setola. Akrylowa, mocna rączka, świetny pędzel, długi knot. Razem z tym pędzelkiem ten pędzelek wystąpi na kanale jak najbardziej. Będzie też mydło Pro Raso Sapona da Barba do skóry wrażliwej, co widać tutaj. Jak przyszło do mnie to mydełko, to kręciłem i nie mogłem odkręcić, bo tego się nie odkręca, tylko to jest takie lekko, trzeba ścisnąć. Proszę, taka struktura mydła. Ja mam różową koszulkę, czerwoną, więc ten różowy kolor odbija się od koszulki, ale kolor jest taki do światła. Bardzo świeży zapach, mydło. Bardzo świeży zapach mydła. Będzie wkrótce na kanale. Pstryk i zamknięte. Pro Raso Sapona da Barba do wrażliwej skóry. Super formula. O ile się nie mylę, może się mylę. Jeśli się mylę, to proszę to skomentować. Mydło, ta super formula to jest nowa formuła mydeł od tego producenta. Bardzo ciekawy, zgrabny tygiel do ręki. Spójrzcie. Można sobie nabić pędzle, można sobie wybrać również. Prezentowałem Wam wodę na którymś z filmów ostatnich. Zapach jest mega, jak dla mnie fantastyczny, naprawdę jest przepiękny. Aftershave Mateo 911. Również z ekstraktem, jak widzicie, z krokusa. I tutaj mamy aroma mirra.
twarde mydło, woda 100 ml. Tutaj mamy coś, jakieś pewne już naprowadzenie, jeśli chodzi o karot. Spójrzcie, marchew, ale tu nie chodzi o korzeń, tylko tu chodzi o części zielone rośliny. Tutaj mamy Mateo. To jest twarde mydło. Jeszcze nie otwierałem. Twarde mydło zapakowane z pieczołowitością, żeby nie schło. No, nie wiem, czy uda mi się wyjąć je teraz. Staram się to zrobić. Udało się. Abate Lamantia. 80 gramów mydła. 80 gramów twardego mydła. Abate Lamantia Mateo. Tak wyglądające mydło twarde, ale ściskam tutaj, bo jest troszkę odkształcone. Ściskam i mydło daje się łatwo ucisnąć, więc twarde, nie twarde, takie jakby pośrednie. Mateo 9,11. Świetny zapach, czuć nawet przez tą folię. O proszę. 90 gramów, moim zdaniem taka gramatura. Caferano z szafranem, Abate Lamantia. Taka gramatura, nieduża i nie mała. Na koniec jeszcze raz wystąpi na kanale twarde mydło Neroli Siciliano. Tutaj już mamy gramaturę większą, bo tu mamy 150 ml, gramów, zdaje się. Nie jest to opisane, czy jest 150 gramów. Mamy tutaj skład. Olej pistacjowy, spójrzcie. I wyciąg również powtarza się to z szafranu. Mydło w pełni roślinne. Kiedyś prezentowałem to mydło na filmie, gdzie zachęcałem panie do korzystania z dobrodziejstw tradycyjnego golenia. Tak wygląda Neroli Siciliano. Tutaj ten słoiczek jest większy, a mydło wygląda przepięknie. Sapone da barba shaving soap. Spójrzcie. Tak wyglądające mydło. I to tyle z zapowiedzi. Jeszcze raz bardzo dziękuję za wszystkie rzeczy, które mogę pokazać na swoim kanale. Bardzo chętnie się dzielę z Wami. Zachęcam do golenia brzytwą, ponieważ uważam, że jest to jeden z lepszych sposobów usuwania zarostu. Nie umniejszając oczywiście nikomu. Bo każdy goli się jak chce. Takie rzeczy wystąpią w kolejnych odcinkach. Tymczasem zapraszam do subskrypcji, zapraszam do komentarzy i zapraszam również, odwiedzajcie kanał mojego kolegi Niedźwiadka, kanał Konstruktor Way. Odwiedzajcie dwaostrza.pl. Sami fajni, dobrzy ludzie. Tymczasem do zobaczenia na ciekawych filmach z brzytwami, mydłami, kamisori i maszynkami. Cześć.